Järgnevalt on siin siis ka veel nupp Flash Options, mis siis võimaldab meil mõjutada jällegi, mis moodi meil see video välja nägema hakkab. Ma klikin Flash Options nupu peal, avatakse lisadialoog ja selles lisadialoogis siis sõltuvalt nendest valikutest, mis me oleme selles aknas teinud, võidakse näidata siis kolm või rohkem paani. Juhul kui meil on Table of Contents siin Linuxega valitud, siis on ka siin paan Table of Contents. Vastasel juhul seda ei oleks siin. Video paan on esimene paan ja siin me määrame siis kaadrisageduse, mida kasutatakse video eksportimisel. Üldjuhul mina jään selle automaatik peale, ehk siis tarkvara ise reguleerib, milline see peaks olema. Kui aga on kriitiline faili maht, siis võib selle ise siit käsitsi valida. Üldjuhul 15 kaadrit sekundis siis on veebikeskkondades piisav, kui me tahame aga näiteks seda videot konverteerida näiteks CD või DVD plaadi jaoks või siis lihtsalt arvutist vaatamiseks, siis me võime kasutada ka kõrgemaid kaadrisagedusi. Mõistagi jällegi faili maht läheb suuremaks. Keyframe tähendab seda, et kui sagedasti meil selles video siis pildis uuendatakse täielikult lähtekvaliteedile see pilt siis. See on üks olulisemaid optimeerimise valikuid selles mõttes, et mida suurem see number siin on, seda väiksemaks läheb meil ka faili maht. Samas jällegi läheb see pilt ka udusemaks, kui me seda ei uuenda lähtetasemele siis teatava aja tagant. Mistõttu see iga 5 sekundi tagant on üldjuhul piisav. Encoding mode, et siin on siis kahte moodi me saame seda vaadata. Quality näitab protsendiliselt, ehk siis mida suurem on see protsent, seda suurem kvaliteet ja seda suurem faili maht. Teispool kirjutas siis vastupidine efekt, väiksem faili maht. Me võime vaadata seda ka bitrate'ina. Bitrate'i juures siis see on just see andmevoog, mis mõjutab jällegi faili mahtu. Seda valemit me vaatasime ka sissejuhatavas videos. Üldjuhul jah, alla 800 tasu minna, kuid võib proovida ka siin ütleme, 1200 veebikeskkondades üleslaadimiseks. Jällegi see on selline valikute küsimus, et kas see 800 saadav video on piisavalt jälgitav ja piisava kvaliteediga, et ei ole liiga udune. Kui on udune, et siis võib seda väärtust siin veel tõsta. Background color on üldjuhul must, seda on võimalik siin muuta, et see hetkel ei ole meil siin oluline. Järgmine on audio paan ja ma saan siis valida, kas üldse audiot sinna konverteerimisse pannakse või konverteeritud videosse, nii et linnukene kindlasti encode audio, kui me seda tahame. Jällegi on bitrate siin. No, üldjuhul 128 on miinimum, mida mina soovitan kasutada. Võib panna kõrgema, aga üldjuhul ega eriti suurt mõtet ei ole. Kui me jällegi konverteerime nüüd selle video siis arvutis vaatamiseks, et siis ei ole see faili maht või nii oluline ja siis me võime seda kruttida ka suuremaks. Table of Contents, siin me siis näeme nüüd neid meie poolt lisatud markereid üksteise järgi. Ja kui ma siin neid valin siis ka videopildis nüüd selle seelvaate aknas, siis liigutakse vastavalt. No ma näiteks näen siin, et Camtasia Studio mul automaatselt lisanud lõpuslaidi ette ühe markeri, sellepärast, et selle hetkel lõpeb üks video ja algab järgmine siis. Selle eest ma võtan Linux ära, seda ma ei taha sinna tabelisse siis eksportida. Saan valida ka, kus seda tabelit näidatakse, kas siis vasakul või paremal jääb siis left. Lisaks saan valida siis ka pilti, mida näidatakse selle tabeli ülemises otsas siis. No, näiteks sinna võib panna mingi logo, aga ma pean arvestama ka sellega, et siis et kui mul on oluline veebikaamera pilt, et ma siis neid kahte asja ei duubeldaks. Aga on võimalik siis nii, et kui veebikaamera pilt ei näidata, siis näidatakse seda staatilist pilti. Nii et see on siis Table of Contents paan. Ja viimane paan Controls, see nüüd on jällegi sõltuvalt kontrolleri valikust erinev. Nii et antud juhul on siis Overlay Controls ja need valikud, mida ma saan siin määrata, on, et video käivitamise hetkel on pausi peal. Nii et linnukene pause at start. Controller kolo jääb mul vaikipsi musta peale. See on siis selle riba värvitoon, mille pealt ma saan valida, kas video siis mingit aja hetke või lihtsalt play, pause. Kas näidatakse ka algusslaidi, show start screen. Show start screen omaks siis lisanuppu, start screen options. Ja antud juhul näidatakse lihtsalt video esimest kaadrit sellena. Aga mul on võimalik panna ka sinna oma ette pilt jällegi. Ehk siis enne kui ma ei ole klikkinud video maha mängimise nupul, näidatakse mulle staatilist pilti. Mina üldjuhul kasutan first frame, aga on võimalik siis see ümber valida. Ja kas näidatakse ka show end screen,
No üldjuhul seda ei ole mõtet valida siis, kui ma kasutan juba videos seda lõpuslaidi, et täna need viitsisite vaadata, nii et seetõttu on mul siit linnukene maha võetud. Ja kui video lõpeb, kas siis video jääb seisma või käivitatakse algusest peale jälle, selleks on siis see loop playback. Need on siis need põhiseaded. Panen OK peale. Vaatame korraks ka seaded, mis on Express Show juures. Võtan uuesti nüüd Flash Options ja just lähen selle Controls peale, sest see on kõige olulisem. Siin on ka erinevused siis. Et selle juures me saame valida eraldi, et kas me näiteks võimaldame videot täisekraanil näidata või siis seda suurendada, vähendada. Sellegi video alguses on pausi peal. Siin on ka lisavalikud, et Show About Box, nii et klikides nupule About Box Options, ma saan lisada sellise lisatekstilise info, mida vaataja saab kuvada video maha mängimise ajal, et näiteks, kes selle video on teinud ja nii edasi, kui suur see aknakene on, panen siin Cancel. Start Screen Options, jällegi enam-vähem samad valikud, ehk siis kasutan siin First Frame'i, ehk siis video esimest kaadrit, aga mul on võimalik seda ka määrata endal, Cancel, ja kas näitan lõpupilti, seda ma teha ei taha. Ja End Actions, et näiteks siin ma saan lisaks valida veel, et juhul kui video lõpeb, siis kuvatakse mulle veebibrauseris mingi veebilehekülg, või hüpatakse mingisuguses ajahetke, go to time, või siis jällegi alustatakse video maha mängimist uuesti. Nii et mõnevõrra erinevad on siis need controls seadad erinevate kontrollerite puhul. Nii et ma panen siin cancel, võtan uuesti siit overlay controls, kontrollin, et mul need valikud on need, mis ma siis alguses tegin, picture and picture ei taha. Vaatan igaks juhuks ka flash options uuesti. Need peaks olema paigas siin video audio, table of contents ja controls tundub, et on. Okei. Ja seejärel juba võib klikkida nexti peal. Next. Ja siin näidatakse lihtsalt mulle sellist pehmet hoiatust, et ma võtsin linnukes ära picture and picture. Aga Camtasia Studio sai aru, et mul on ometigi olemas siin veebikaamera pilt, et kas ma siis tõesti seda ei taha lõppvideos näidata. Ja nii ta tõesti on, nii et would you like to continue, panen yesi peale.